Kardom kadokowi, welcome back to my channel Servomu Vlogs. Nilimen kerang sina tokbi. Pini ya vlogs bang isi special vlogs ason si cuman pot hema nang litu makang hon pen. Nili 1000 subscriber bang keli chitlo lasi kadokowi pan sitame choropar pik lo. Lasi non nang litu asai sitame jujilang la po anso sinang cerabon nutha thema nili watch time bang 4000 lili lang. Lasi monetize sitami long lelang lasi nang litum akang hon penili vlogs bang nang lang pitutha la anso se net pek nang litum long do pik lang nili chini lasi nang lang pitutha watch time sitami non lasu nang kali jia cikluma pacok dana lalu plote itu kecing hon sitami bat bompo lasi lasu vlog sabang ke specially nang litum han si panong lo la penang litum la pu mat kini li lam nang than re ladak itu malong ri long itum adi malong masih politeknik pudo nang litum sitami arjulong lo sitami nang litum kethek long litum ta dolang ta hai la sipini bangke isi tora son lo la politeknik di fu long nang litum hanam paklang po ko pipi si doma ahem ko son si kikima la pen isi dei ladak ta Pere mimi ya puyat bang kece than hurdo lasi lasu alam setami nang than bon po lapen nang paklang bon po lasi kedlang pajut hu ano bom la bang ke classroom alom lam lo ahem the pik ladak aprang nitum school kidu na hot sitami ladak opening mai dunong lo nang dunong lo dak laga charlie gali henta sitami opening arni nitum school pen sitami ladak class 9 pen class 10 tum siladak nangewan so nang dun lo la penon ke mehem na te bokhet atif asia hem thepik la puan nung an talang tha la pen la son a hem lok siladak pen nang adangan ye kin thip ta ka prek na lo ai patikom thuko wan lo dei tak litu hanang sing kiro ma prang di hekat ku ladak lok sigitu ya dim lo la nonang paklang pola dakhan lo bang ke phere hur bhut do butu alo hem ke non mai hol la bebe prong to mai chainong kiwi tu la dak sinar lo sini lo la tume an chewan lo han chewan lo la so hem lo bhut do pu la dak ke hol bang program pina bilo te la dak si ke do lo non mai tala mari check bon arum lang dama te ha nang kejuy la hen lo stage ke
la soi stage anung ho la soi ha green room na hedi la pu ke dam hai bang awe lam bang ke la puna di tum da prang dam la prang yang hap hai ta pehenolap matidi amat lut long lok tidi bon sita non bang ke ingkir kling lo la class dulu bupen ke non bang ke dam det lo bon mon itu tuh nung kan ke tam hai he dei ar lo ke tam hai he ingkir cek ya plus so green room nong lo yo bang tum tam hai he ting suya ar lo na ke tam ya ok cek klik ri tung vàng hay plus te vàng tha thế hiện ta nó này class doer lo mati muni doer lo plus te hier na tum do te aprang la da anar lo bang la da adung araya rong tum anar lo la pu pen helat pet ko pola ke thek long puta du tapu ke yak tum ke thek long lok pa phu so det ha son se tami bang che tham tha ni me thang market hek lo nong le pin la di hek pen anang ki juita tami ke thek long tum do ulu pu thima la son ke do pu bang ke che tham than ke hola hem bitan lo la pen do bang we dat lo te la son do kok te ti pu ma ti di ama la dakta a polytechnic a hem bang ke ki marji ding piklo bon se tami ke do de lok la da class ka we lok se ning kan ko anoni la sinon la dak polytechnic long class ke do ke ning kan tho bak da do lang ma we lan si do la si bang ke che than tap lo ne man non la bang ke la dak polytechnic ke charlie tum aken tin lo la dak bang ke la check pen si salam lan lo ladak bangga la lokal tum sinang bidu nang nak ketek long te la rong atum hedi mesen lo isi pen ke methang amunit tum se tamil lada awar sai long lo la lo ahem na lo non bang ke la so tawar bang ke ha feel do la tu ke pathu adi la setami non bang ke ngrampik munitum bang la dak awedat aprang ke la adung arong atum sila dak cricket nang pathu po football nang pathu po masya dim hai setami koson la ngramri bon setami non bang ke la quarantine la dak si pachu quarantine center bikok matedi amat sila dak munit bang awedat mat ngrampik a feel bang ke la si non bang ke do dilo anta quarantine tum bang ke setami la dak ke pathu tum ke wang ji bang sangrang ason si dokok la bang ke staff tum ke do dim la pen hala building la bang ke quarantine center la dak si bilo pachulom ke bon setami non bang ke awelo ke do tum quarantine center bang pawedat lo lahan lo quarantine center pachulom ke bietim lahan lo playground ke field tami non bang ingram thip lo non sila anta aku kang thai thulo la cricket pathu la hai tum wang thulo bon la da ara ante ingram thip anu
tenta dihek aku kiju edim blote hedi apian ta cedam lo ding tungdu klapen aladak kiju ita ning karong kaprek du la sinangli tum tanang thantha kunana si bihek aku por ke padam ma lapen ko PPC klem ma hoso hut cricket to pathuma mate la ke up marbol pathu bu ha la sona klem manangli tum tanang che thantha bihek aku son hedi chingtung du tinom ta bihek aku kiju son ke thang ten son awe apora teng ote ancho dam long na po lapen narlo sini cricket ke pathu lapen hem ke che dam ke hedi la borop pupu hai borop sikai sia borop le cholong ta ning sam tik lapen la chana ola a packet ke libang hedi sikai si chonam pola pocket long se thapu po chana ke et hai ning erong pik lo la an le long ta staminon mang ke arni kecela rason ceplang der lo mat o samaro sumurta mobile video game track da men se track da pola sutong ke mi man non awi tum tong mi nang li tum kamen long nang tok don thak kamen la pen ison alam jong si ni vlog sabang ke daily ke upload on eta ta hai la si ni ajat sita me ni activity an ke Instagram long se update bom diti la si ni Instagram along nang follow itha la ke rangsina sirbu mu la aber description on tapi det po la si kado ka vi phan la bang so vlog nai lang don pochoro par pic lo la pen kado ka vi phan sita me nili phan 1000 subscriber ke palli long nai chara don pot ninga klong pen choro par pic lo la pen nili phan subscribe kre lang tum sita me nang subscribe button long ber tha la pen nang support don tha la si mo kaptre ka video long le puthot che tong thuna kardong